Witam Państwa serdecznie w programie Co Słychać. Dzisiaj na sam początek mamy dla Państwa niespodziankę. Dzisiaj w programie gościmy znanego, sławnego rybniczanina, aktora pana Józefa Poloka. Właśnie, Józku, znanego czy nieznanego? Trzeba przedstawiać czy nie trzeba? Jak myślisz? Myślę, że tak. Ludzie, jeśli mnie znają, to akurat nie zawsze z tej strony, z której chciałbym być znany, czyli z serialu Święta Wojna, a tam jestem popularny. W szkole teatralnej mówiono, że popularna jest kawa, herbata, popularne są papierosy, a człowiek poważny powinien być znany co najmniej. Ja znany nie jestem, ja niestety jestem popularny. Nie jesteś popularny. No ja, prawdę mówiąc tak, ja jak najbardziej kojarzę przede wszystkim Ciebie z serialu Święta Wojna. A powiedz mi, co robisz na co dzień? Czym zajmujesz się w życiu powszednim? No, w życiu powszednim, jak to pięknie powiedziałaś, jestem oczywiście aktorem i to jest mój zawód wyuczony i zawód, który chciałbym wykonywać, ale różnie to jest w dzisiejszych czasach. Ale w dzisiejszych czasach jest normalnie. Pozycja aktora, który nie gra w teatrze, a takim jestem aktorem, polega na tym, że artystą się bywa, a normalnie jeszcze żyje się z czego innego. Zajmuję się działalnością gospodarczą, po prostu zarabiam na jakoś tam w miarę uczciwie, na uczciwe i dobre życie, a aktorem jestem na estradzie, w programach telewizyjnych, niekoniecznie tylko w serialu Święta Wojna, ale prowadzę Śląskie Laby, już tak etatowo prowadzę wiele większych i mniejszych spotkań, kabaretonów itd., itd. Jesteś aktorem i to nie młodym, sądząc po kolorze włosów. Opowiedz nam trochę o swojej drodze aktorskiej, o swojej drodze życiowej. No więc zaczęła się moja droga aktorska wiele lat temu. Szkoła teatralna, jak każdy porządny aktor. Notabene w serialu Święta Wojna jestem jedynym wykształconym aktorem z tych, którzy grają główne role, ale to tylko mi pomaga oczywiście, bo taką pewną estymą się aktorów prawdziwych, z estymą się traktuje. Więc szkoła teatralna skończyłem w 1982 roku, w fatalnym czasie dla aktorów, ponieważ był wtedy bojkot telewizji i wszystkie plany zaistnienia w telewizji, w filmach niestety musiałem odłożyć na później. Było to niemożliwe ze względu na sytuację polityczną, no i oczywiście na moje przekonania ówczesne, które nie pozwalały mi grać w filmie ani występować w telewizji. Zacząłem więc w Teatrze Rozrywki w Chorzowie jako aktor śpiewający, tańczący. To straszne określenie jest. Aktor śpiewający to jest tak jak górnik kopiący węgiel. Po prostu nie wszyscy aktorzy tańczą, śpiewają, więc jak się mówi aktor śpiewający, to zaraz jest coś takiego podejrzanego w tym. Potem tu zdziwię Ciebie i wielu widzów pewnie. Przez 5 lat byłem członkiem Kapeli Czerniakowskiej w Warszawie, która później zmieniła nazwę na Kapelę Warszawską w związku z rozłamem. Do dzisiaj bardzo znaną. Stasiek Wielanek to znany warszawski bard, wielka postać w Warszawie, pieśniarz taki, amator, ale pięknie to robiący. Potem była chwila przerwy, ponieważ była zmiana ustroju i postanowiłem założyć firmę handlową. Jak mówi moja mama, ty synek patrz z czego żyjesz. Także przez chwilę popatrzyłem z czego będę żył i wróciłem do aktorstwa bardzo szybko i jako zupełny amator w gronie amatorów wystartowałem w konkursie Telewizji Katowice na prowadzących w Gwarze Śląskiej koncert życzeń, regionalny koncert życzeń. Dopiero po mojej prezentacji, a było 400 osób, wybrano 2 pary, więc dopiero po mojej prezentacji realizatorzy zorientowali się, że coś ze mną nie jest w porządku. Poproszono mnie do reżyserki i zapytano, kim ja właściwie jestem, bo coś tak za bardzo profesjonalnie do tego podchodzę. Wtedy dopiero się przedstawiłem, że jestem aktorem. Wtedy zaraz sobie przypomniano o mnie, że przecież w Telewizji Katowice jako aktor music hallu wówczas, czyli tego Teatru Rozrywki w Chorzowie, występowałem. No i tak zaczęła się przygoda z telewizją. Najpierw ten koncert życzeń, bardzo fajny, ale nic nie trwa wiecznie. Potem programy Michała Smolorza i Wojciecha Sarnowicza, Wesoło, czyli smutno. Najpierw jeszcze opowieści Erwina Respondka. No a potem wiele innych programów. Potem Święta Wojna, dużo występów na estradzie. No i tak się już to do dzisiaj kręci. Józku, ponieważ zrywa się nam tutaj wiatr, zaczyna padać, powiedz mi, gdzie wybierasz się na wakacje? No więc na temat bardzo pytanie. Wybieram się na wakacje tam, gdzie jest mało wiatru, nie ma deszczu, nie ma w ogóle chmur
już zaczyna naprawdę padać, uciekamy, więc myślę jakaś Chorwacja w najlepszym wypadku. To przepiękny kraj, wszystkich zapraszam do Chorwacji, tam się pije proszek, dziki kraj. Uciekamy, dziękuję. A ja dziękuję bardzo za rozmowę i rzeczywiście zbieramy się, bo zaczyna padać. Dziękuję. Proszę Państwa, nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale telewizja publiczna prezentuje teraz nowy serial. O tym serialu opowiedzą nasi ulubieńcy. Dzień dobry, panie Jacku! No, panie Jacku! Dzień dobry, panie Jacku! A pan Eugeniusz, widzę tutaj nad rzeczką. Nóżki sobie moczy, witam serdecznie. Witam pana Jacka, witam, zapraszam tutaj. A, dziękuję bardzo. Oj, jejku. No. Proszę sobie tutaj. A, wie pan, nie mam czasu, ja bym sobie chętnie te nóżki wymoczył, ale muszę zaraz biegać, bo pana Piotrusia nie ma, niech pan sobie wyobrazi. Zostawił mnie kompletnie, gdzieś tam pojechał. Wie pan, jak to jest z tymi kobietami, nie? No kobieta go, pan tam z tego, no i gdzieś tam Pojechał, sobie... no nie ma pojechał, pana wie pan. Piotrusia. No. Chociaż ja mówię panu tak szczerze, panie Eugeniuszu, w zeszłym roku testu nad tą rzeczką sobie spacerowałem, taką ładną dziewczyną, no ale było, minęło, nie? No, wie pan jak to jest. Teraz tak sobie siedzę w domu, na telewizor patrzę, wie pan. A mi ciekawego specjalnie nie ma, taki nowy serial jest polski, nie wiem czy pan wie. Polski. No, polski serial, to nie jest amerykański, bo ja tak się zastanawiałem, czy to może amerykański jest, wie pan. A tam nie było tego słowa na F, wiesz, takie jest słowo amerykańskie na F, nie? Nie było skopię ci tyłek, czy można panią zaprosić na kolację, nie? Albo czy chcesz o tym porozmawiać, bo to bym od razu wiedział, że to amerykański film jest, nie? Nie gadali czarnuchu. Nie, no. Afroamerykanie. Panie Eugeniuszu, jakby pan w Chicago powiedział czarnuch, to pan w więzieniu lądujesz. Pan Ale w amerykańskich filmach tak mówią. Pan musisz powiedzieć Afroamerykanin. Panie Eugeniuszu, ja pana... Dobra, pojedziemy. No, także niech pan zwróci na to uwagę. No i ja się zastanawiam, i panie Eugeniuszu, to był polski serial. Wie pan, jak to się nazywa? Komisja Śledcza. Widział pan? Pierwszą część widziałem, panie. Ale pierwsza część była dobra, tylko to jest zakończenie, bo to jest skopane, bo nie, Tak, nie było wiadomo, jak się to skończyło, prawda? o co chodzi, nie? Ale serial w ogóle kapitalny jest, wie pan. I w tym pierwszym serialu... W ogóle taki scenariusz napisać, wie pan? No. I takie fajne aktory tam występowały, wie pan, ten taki był łysy w tych okularach, on te usta, taki dziubek robił, nie? Albo ten młodszy też był w okularach, nie? Też był fajny aktor. No, fajny aktor. A teraz jest nowa obsada. Podobała mu się takie... Tak. On jakoś tak, wie pan, Ale język mu się później plątał. No, tak wie pan, bo ja to aktor jestem dobry, nie? Jak widzę jakąś dziewczynę, która ze mną grała w filmie, nie? Ona ma taką wspaniałą osobowość. Panie Eugeniuszu, pamięta pan w pańskim filmie przecież zagrałem z takimi wspaniałymi dziewczynami, nie? One taką wspaniałą osobowość miały, ale ja siedziałem, wie pan, tam wybić z pantałyku. Zagrał pan wspaniale, szefa potężnego szefa. Tak jest, wie pan. Ale ten aktor tak się nie spisał, bo zwrócił uwagę na tą osobowość tej aktorki. No, ale mniejsza o to. Teraz mamy drugą część. I ta druga część, panie Eugeniuszu, też się dobrze zapowiada. Tam jest taki aktor, on taki wysoki jest, John Wayne, wie pan? Tak, nie? tak, nie? Taki John, on jest za prawdą, wie pan. Panie Eugeniuszu, jak go zobaczyłem, ja tylko jeden odcinek w postaci widziałem, wie pan. On tak, tego Winchestera jeszcze tu nie ma, wie pan, tego tak poważnie wygląda, nie? Fajny aktor. Serial się doskonale zapowiada. Będzie taki drugi też fajny aktor, on też fajnie gra. On taki trochę niedogolony, tak jak ja, panie Eugeniuszu, bo ja też tak, wie pan, nie, bo to poważny problem, żyletką się goli czy maszynką, nie? To naprawdę wie pan, jak to jest, panie Eugeniuszu, nie? Ale też wspaniale gra. Także ten serial się doskonale zapowiada. Komisja Śledcza, będziemy patrzeć na to, panie Eugeniuszu, prawda? Oczywiście. Magnetowid mam, to będę rejestrował, aby mnie nie było, panie Busza, to wyjdzie. W każdym razie te polskie seriale to jest coś, nie? Ale to jest na bieżąco kręcone, tam chyba żaden scenariusza nie pisze, wie pan. A? Oni chyba tylko filmują i grają. No nie wiem. Zresztą taki scenariusz teraz napisać, panie Eugeniuszu. Takie mam zadanie, wie pan, i tak się ciężko myślę. No ale mimo tego to jest też rzeczywiście majstersztyk ten serial, nie? Komisja Śledcza. Tytuł też dobry. Tytuł też dobry, taki mocny ten tytuł jest, nie? Do widzenia, panie Gilku. To do widzenia, panie Jacku, No, do do widzenia. zobaczenia. Ja tu sobie jeszcze trochę popływam.
A teraz zapraszam na trudne pytania. Dzień dobry Państwu. Po naszych ostatnich, dość poważniejszych pytaniach dzisiaj przechodzimy na trochę lżejsze. Proszę Państwa, my Polacy jesteśmy dostrzegani jako osoby, które narzekają cały czas i narzekają. Ktoś się kogoś pyta, dzień dobry, co tam u Ciebie słychać? A no wiesz, jak tutaj strasznie i pieniędzy nie mam, i chory, no i wiadomo o co chodzi. Ciągłe narzekania. A my tutaj dzisiaj Państwu udowodnimy, że wcale tak nie jest. Że my możemy się również cieszyć z błahych rzeczy i cieszymy się również z małych radostek. I właśnie o to się dzisiaj będziemy pytać mieszkańców, o małe radości, o to, co w dzisiejszym dniu miłego się im przytrafiło i co sobie tak bardzo cenią. Zaczynamy. Program Trudne Pytania. Mam takie pytanie dzisiaj. Czy przytrafiło się Wam dzisiaj coś radosnego, wesołego, szczęśliwego? Przytrafiło się coś? Tak. Co? Aha. Dzisiaj mam miesięcznicę, 4. miesięcznicę. 4 miesiące. Tak. Wspaniale. I co, jak to będzie dzisiaj? Jak to będzie? Jak będzie? Pójdziemy na lody. Będziemy się przytulać. Jak fajnie, no spoko. No, chodzę na prawo jazdy i zrobiłam wypadek przed chwilą. I to bardzo wesoło. Ale mam nadzieję, że nikt nie ucierpiał. Nie, na szczęście nie, instruktorka była bardzo szybko zareagowała. To jest moja pierwsza miłość. No jak uroczo. A koleżanka co doda? Weźmy sobie wodę z tej okazji jeszcze. Też moja najważniejsza pierwsza. Jaką wodę? Wino trzeba było kupić. Nie, wina nie można pić. Dlaczego? Ciepło. Ale wieczorem będzie wino. Lampka. Albo wino, albo piwo. Jak postawisz? Wesoła ja to, że jestem na návštěvě u vás v Polsku a že se mi tady líbí. Fajnie jest? Fajnie. Tak, po prostu ten rower właśnie sobie kupiłem. Ten rower, no wspaniale. I ty dzisiaj kupiłeś ten rower? I to jest dla ciebie bardzo radosna chwila. No nie radosna, ale po prostu, żebym miał na czym jeździć, na jakim rowerze. Ale to zawsze cieszy nowa rzecz, prawda? Tak. Wchodzimy już do sklepu, sorry. To też może być radosna chwila, tak? Dochodzimy do sklepu. Jeszcze cały dzień przed nami. No już jest pierwsza prawie. No. A te lody to też jest radosna chwila. Tym bardziej, że mnie gardło boli. No raczej zawsze nam jest wesoło. Jak jestem z Kasią, to zawsze jest mi wesoło. Czyli pogodne dusze. Jasne. Jak pogoda, tak i humor. Wszystko super. Proszę Państwa, należy brać przykład. Tak. Pogoda ducha przede wszystkim. To podstawa. Tak Dziękuję jest. bardzo. Radosnego spotkania z rodziną. Radosne. Piękniejsza chwila, tak? Czy przytrafiło się Pani dzisiaj coś radosnego, wesołego? Tak, Co to było? moje dziecko zrobiło kupę. Właśnie tam biega i jest bardzo szczęśliwa. To trzeba by było do niej też zadać pytanie. Tak, bardzo proszę. Powiedz coś. Tutaj z chuliganem. Starość nie radość. Można powiedzieć starość, radość. Tylko trzeba chcieć, prawda? Słusznie. A jestem samotny, poszukuję jakiejś cholera baby, Tyle tutaj fajnych dziewczyn chodzi na rynku. ale ja już jestem kaleczny. Na jedno ucho nie słyszę, na jedno oko nie widzę. Wie Pan co, prawdziwa miłość nie zwraca na takie pierdoły uwagi, prawda? Już prawda. Siedzimy pod parasolem, o. I to jest takie radosne. Co wybitnie radosnego, piłam kawkę. U koleżanki wnuczkę zobaczyłam, spotkałam się z siostrą. Same radości, Małe rzeczy, a cieszą. tak. Albo duże rzeczy. Duże rzeczy i małe cieszą. Zarobiłem pieniążki. No, gratuluję. Super. No, poza tym, że kasę znalazłem. Tak? No to nie będziemy się pytać o sumę, bo to jest tajemnica, ale fajnie. Radosna sprawa. A panu co się wydarzyło? Nie, ja nic nie miałem radosnego. No, ale może do pana coś innego radosnego będzie ciekawego. To znaczy sam fakt, że jestem w pracy, nie? To jest radosne. Cieszy to pana? No pewnie. Jest mało pracy na rynku i jestem zadowolony, że mam pracę na przykład. Proszę państwa, to jest dowód, że nawet należy się z pracy cieszyć, bo to jest teraz bardzo radosna sprawa, jak ktoś ma pracę. No jest to radosne, nie? Pan grał w tym, zaraz co to było? Czy przytrafiło się panu dzisiaj coś radosnego? Panu, czy coś radosnego się przytrafiło?
Nie, albo inne pytanie, łatwiejsze. Czy przytrafiło się panu coś radosnego? Dzisiaj. Ale na pewno się przydarzy. Na pewno się przytrafi jeszcze. Coś radosnego. Dzisiaj mi śpiewa cały czas szczęście. O, proszę bardzo. Cały czas szczęście, bo non stop się uśmiecham, non stop jest dobrze. Ja jestem niepoprawnym optymistą. No, ale to wspaniale. A czego na przykład pan się może tak cieszyć dzisiaj? Że pan... Z tego, że się obudziłem rano. Nawet... To jest radosne. Dokładnie. Cieszmy się z tego, proszę państwa. Dokładnie, że słońce świeci. Proszę pomyśleć. Kupiłam sobie loda. No widzi pani. A jednak. Bardzo radosnego, że słoneczko świeci. Należy się z tego cieszyć. Tak, trzeba się z tego cieszyć. Że nie ma burzy, deszczu. I ciepło jest. I zdrowe jesteśmy. Proszę Państwa, nie tylko Jacek Klimek ma swojego ulubionego kotka. O tym w sensacjach rybnickich. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale w jednej z dzielnic Rybnika, dokładnie w Popielowie, dokładnie ta kotka, dokładnie 2,5 miesiąca temu, dokładnie w tej misce, wydała na świat kota. Kota niezwykłego, kota innego niż wszystkie. Proszę Państwa, aż trudno uwierzyć, że ten mały, pełen życia i wigoru kocur już niedługo stanie się starym, leniwym konsumentem suchej karmy dla kotów. Pewnie się Państwo zastanawiają, co takiego niezwykłego i jedynego w swoim rodzaju jest w tym małym kocie. Czy może jego uszy? A może mały różowy nosek? Może biały brzuszek? Albo ostre pazury? Proszę Państwa, ten kot jest mój. I to już wszystko w naszym programie. Zapraszam Państwa na następny. Ona poszła inną drogą. Ona poszła inną drogą, nie wiem gdzie. Zabierz rzeko moje serce. Zabierz rzeko moje serce i daj mi na to miejsce wielki kamień. Pewnie wtedy będę mógł już bez niej żyć.
Żeńko, bo jak byłem w tym Poczdamie, rozumiesz, to jakoś tak przeczuwałem, że coś złego się wydarzy, wiesz, i to się rzeczywiście tak jakoś podziało potem. No a ja nie rozumiem Cię, Jacku, dlaczego Ty nie jesteś optymistą? Dlaczego Ty zawsze myślisz negatywnie? No właśnie, nie? Zawsze. No, to jest taka moja wada, powiem Ci, Żeńko. A, widzisz, przepraszam Cię bardzo, to musisz program przecież poprowadzić. Przepraszam, sorry, Prawda? już znikam. Witam Państwa w programie Co Słychać. Skakać, jaki przedział wiekowy, wszystko co ludzi interesuje. Skoki spadochronowe mogą wykonywać ludzie powiedzmy od 18-16 roku życia. Praktycznie nie ma wiekowej górnej granicy. Jedyną barierą są badania, które trzeba wykonać w specjalistycznych ośrodkach lekarskich. Jeżeli taki ktoś przejdzie badania, wtedy może się przejść kurs spadochronowy, zgłosić do klubu i po takim kursie teoretycznym i praktycznym zacząć skakać. Także jest kilka rodzajów skoków. Są skoki spadochronowe, tak jak tutaj w klubie, na linę, tradycyjną metodą, i tak zwane AFF, czyli skok od razu z 2 instruktorami z 4000 metrów, i też taką formę szkolenia można przejść. Kurs jest prowadzony w klubach, jest to część teoretyczna, później jest część praktyczna, i tak jak dzisiaj tutaj koledzy po przejściu tej teorii, po przejściu badań i praktycznych ćwiczeń naziemnych będą dzisiaj wykonywali pierwsze skoki. Tak można zacząć skakać i taka jest kolejność. Także jeżeli kogoś to interesuje, to zachęcam do przyjścia do klubu i do przejścia kursu spadochronowego i zobaczyć, jak to smakuje w powietrzu. A ja już leciałem na prostą nogę. Dlaczego skaczecie? Skaczemy dlatego, po pierwsze jest to nasze hobby. Po całotygodniowym, po całym tygodniu pracy jest ciekawie się spotkać na lotnisku, trochę, jak to się mówi, rozerwać. No jest to jakiś tam oderwanie się od rzeczywistości. Tak samo, po całym tygodniu pracy praktycznie oderwać się od tej rzeczywistości i troszkę zażyć adrenaliny, odstresować się. Przyjeżdżamy właśnie na lotnisko i poskakać. Czy ten wasz sport nie było ekstremalny? Ma rację bytu w dzisiejszych czasach? Myślę, że ma rację bytu. Coraz więcej ludzi, można powiedzieć, zaczyna przychodzić na kursy
jest coraz większe zainteresowanie, także znaczy powiem tak, no, nie jest to może sport najtańszy dla wszystkich, ale przy tych warunkach, jakie mamy w tej chwili, to powoli coraz więcej ludzi stać na to, nie? Stać na to i są coraz bardziej ciekawi. No, tu jak młodzież przychodzi i po prostu jest większe zainteresowanie młodzieży, się pytają, żeby po prostu te pieniądze, które mają gdzieś włożyć, czy do baru, czy na dyskotekę, próbują tutaj siły i mówią, że po prostu warto te pieniądze włożyć tutaj w ten tak zwany sport, który jest zainwestować, niż później iść do baru, czy gdzieś tam grandzić, czy cokolwiek i czują satysfakcję. No i co, słoneczko, jak się ma? Wjechał do mnie czarny samochód. Wysiadł z niego mężczyzna. Ty świnio. Coś podobnego. Cześć. Znaleziono zwłoki młodej dziewczyny. Natalia, czy to ty? Zaczęło się. Proszę Państwa, pan Andrzej Kaczmarczyk. Panie Andrzeju, jak powstała telewizja kablowa w Rybniku? Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani. Telewizja kablowa powstała w 1989 roku. Znaczy powstał pomysł stworzenia telewizji kablowej, a ponieważ zaistniały po temu warunki, więc kilka osób z Rybnika założyło spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, zaciągnęło kredyty, no i zaczęło się na kilku osiedlach równolegle. Potem te osiedlowe stacje zostały połączone w jedną, która aktualnie znajduje się na Habrowej 19 i stąd nadajemy programy telewizji satelitarnych i lokalnych na całe miasto Rybnik i Żory. Telkab jest jednym z ponad 50 programów, który przekazuje Śląska Telewizja Kablowa. Telkab jest jedną, tak jak powiedziałem, z wielu stacji, ale jest naszą rybnicką stacją lokalną. I jestem otwarty na twórczość również nieprofesjonalną, amatorską, twórczość domów kultury. Planujemy zorganizować również konkurs wakacyjny, to znaczy wspomnienia z wakacji, wspomnienia wideo. Będziemy oczekiwali od naszych abonentów, aby przysyłali nam jakieś ciekawe materiały. My z tego zrobimy kilka programów. No i najlepsze wybrane przez abonentów będą nagrodzone odpowiednimi nagrodami. Panie Andrzeju, serdecznie dziękuję za rozmowę. Dziękuję również. Proszę Państwa, dzisiaj pan Jacuś i pan Piotruś opowiedzą o swoich rozterkach. Dzień dobry, panie Jacku!
panie Jacku. Tak, dzień dobry, panie Jacku. Dzień dobry, panie Jacku. A witam, panie Petrusiu. I co tam u pana słychać? A gdzie pan to był ostatnim razem, co? O, panie Jacku, sprawy sercowe. Jakie sercowe? Trudna sprawa, panie Jacku. Jakaś kobitka pana zwiodła? No, trzeba było i... No, trzeba powiedzieć szczerze, panie Petrusiu, bo to tak kręci. Tak? Kobieta pana zwiodła, tak? No, panie Jacku, przez kobiety wie pan, co już było w historii, A, prawda? panie. Wojny, tragedie, No. wszystko kobiety. Wszystko przez kobiety. Tak A jakby byłem. inaczej, jakby nie przez kobiety, no panie Jacku, ja by ten świat wyglądał. I pana ta kobieta zwiodła i dlatego pan się nie mógł pojawić w naszym programie Ale poprzednim, nie, no? panie Jacku, nie zwiodła. No a co zrobiła? No po prostu wie pan, bo do teatru trzeba pójść, no jak człowiek kulturalny, to też do teatru z kobietą idzie raz na jakiś czas, nie? To z kobietą się chodzi do teatru? No pewnie, panie Jacku, pan nie wiedział o tym? Ja myślałem, że z kobietą gdzie indziej się idzie, wie pan? Gdzie Przepraszam, bo ja gdzie? taki zbereźny jestem, no. Ale panie Jacku, do kina trzeba pójść, na zabawę trzeba pójść. Też? No oczywiście, no gdzie to pan żyje? A jak pan z tą kobietą, którą pana widziałem? Blondynka taka, niczego sobie. Panie Piotrusiu, Tak sobie panie... spaceruje pan, jak mój z moją. A panie Piotrusiu, mnie pan widział z jakąś kobietą? No pewnie, panie Jacku. Daj pan spokój, panie Piotrusiu. Ja to byłem. No oczywiście, tak sobie pan spacerował jak mój z moją. A panie Jacku, tak prywatnie, to kiedy No. te wesele? Panie Piotrusiu, wesele, ja i wesele, no, Pewnie, no panie daj Jacku, pan już by spokój. najwyższy czas był. Panie Piotrusiu, pan musi tą czapeczkę nosić, bo jest ciepło. Nie, panie Jacku, nie trzeba czapeczki, nie trzeba. Ja widziałem na własne oczy, panie Jacku. No to był jakiś chyba sen, panie Piotrusiu. Nie, to były realia, wie pan. No ale niech pan nie ukrywa, no to kiedy te wesele? Za świadka pójdę panu. Pożyczkę wezmę, pójdę za świadka. Pożyczkę? No pewnie. To może mi dam 5 zł. No Nie, ale panie panie, Piotrusiu, tak? z tymi kobietami to jest tak, wie pan, że one tak przypominają taki wspaniały produkt, wie pan, wspaniale opakowany, na półce leży w supermarkecie. Co to jest fajna rzecz, pan sobie tak myśli, nie? Ja to od razu biorę, bo to jest takie fajne, nie? Przynosi pan do domu, zaczynasz pan konsumować, nie? Tak. Nagle okazuje się, że to coś nie bardzo taki produkt jest, nie? Tylko ładne opakowanie, a Takie produkt ładne opakowanie, no. nic warty. No, No. tak to bywa, wie pan. I panie Piotrusiu, to jest kobieta też jest tak jak z zupą grzybową, wie pan? A nie rozumiem, jak z zupą grzybową? No panie Piotrusiu, posłuchaj pan. Ja na przykład lubię zupę grzybową, wie pan? Tak, No. ja też. Ale popatrz, panie Piotrusiu. W poniedziałek zupa grzybowa. We wtorek zupa grzybowa. W środę zupa Ale ileż grzybowa. to można, panie Czwartek Jacku? No nie, zupa no grzybowa. to za dużo. Piątek zupa grzybowa. W sobotę? No panie A gdzie Piotrusiu. rosół, gdzie jakaś pomidorowa? No. Dziwny jest ten świat, panie Piotrusiu, nie? Trzeba zmieniać, nie No. tylko cały czas zupa grzybowa. Trzeba coś innego, panie Jacku. No. Panie Piotrusiu, ale tą czapeczkę to bym ja polecał, wie No pan? to panie Jacku, Ja okularki mam takie fajne. powodzenia życzę szpanelskie. panu w miłości i w życiu. Jakiej miłości? I czekam na telefon, kiedy wesele, panie Daj Jacku. pan, panie widzenia, Piotrusiu, na czekam, miłość czekam. boską, przestań. Proszę Państwa, Śląska Telewizja Kablowa jak co roku zorganizowała letni konkurs, w którym nagrodami są zaproszenia na letnie ogrody teatralne. Podam Państwu pytania. Pierwsze, na jakim kanale w Śląskiej Telewizji Kablowej emitowany jest program Telkap? Drugie, wymień 3 kanały muzyczne dostępne w ofercie Śląskiej Telewizji Kablowej. I ostatnie, podaj jeden z kanałów filmowych dostępnych w ofercie Śląskiej Telewizji Kablowej. Prosimy o kontakt telefoniczny pod numerem 424 0067. I to już wszystko w naszym programie. Dziękuję i do zobaczenia.
Witam Państwa w wakacyjnym programie Co słychać? Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że Aeroklub Rowy Rybnik obchodzi w tym roku swoje 40-lecie. Dlatego tak często powracamy do tematów związanych z lotnictwem. Jeszcze raz pod ten kumulusik. To może się Pan przedstawi telewidzom. Józef Stachura, instruktor szybowcowy, działający społecznie na rzecz Aeroklubu Rybnickiego Okręgu Węglowego. Wykonujemy z kolegą operatorem lot termiczny w dosyć trudnych warunkach termicznych przy silnym wietrze. Latamy nad regionem byłego Rybnickiego Okręgu Węglowego. Widać wbrew pozorom, że mamy bardzo dużo zielonych terenów. Widzimy likwidowane kopalnie jak Dębieńsko, Rymer. Oby nie były likwidowane inne jeszcze. Chwilowo turbulentne powietrze, bo to jest południe. Jesteśmy na przejściu frontu atmosferycznego, wolnego. Przygotowują się na dole również piloci do wykonywania przelotów. Odbijemy teraz, kolego, troszeczkę tutaj pod ten kumulusik, bo z prawej widzę, o właśnie teraz. Zaraz poczujemy takie mocniejsze uderzenie. O, teraz parcie na 4 litery tak zwane. To jest ta najszlachetniejsza częściowa, prawda? I już widać na wariometrze. Popatrz na wariometr, zaraz nie. Tak. On jest prawie, że w zerze. Jeszcze kawałeczek i pójdziemy pod wiatr, bo w tej chwili idziemy, to jest to uderzenie. Kopnięcie, tak. Było poczuć działanie tych hamulców. Widać, że są skuteczne.
to więcej wam da. Dzień dobry Państwu. Przed chwilą wylądowaliśmy na szybowcu Puchacz z instruktorem Józefem Stachurą. Panie Józefie, powiedz mi Pan, jak długo trwa takie szkolenie szybowcowe u Was? Młody, starzy człowiek, niezależnie od wieku swojego, tak pan, czy ja, czy młodszy od nas, ale nie młodszy niż 16 lat, to czas szkolenia może trwać 5 godzin w sumie, ale to dzielimy na ilości lotów. Ten cykl szkolenia 5-godzinny jest podzielony na 9 zadań, od numeru 1 do 9 numeru. I to wypada po kilka do kilkunastu minut na jeden lot. Ma to w sumie stanowić około 5 godzin, ale nie mniej niż 5 godzin. Czy taki szybowiec jest w 100% bezpiecznym statkiem powietrznym? Jest, tak. No, gwarantuję, bo ja jeszcze latam, a latam już 30 lat. Więc jestem świadectwem sprawności technicznej tych szybowców, na których latamy. Wszystko zależy od człowieka. Człowiek może nawalić. Jeżeli chodzi o szybowników, jakie ten człowiek musi mieć zdrowie, który chce się szkolić? No naturalnie, aby uprawiać taki sport, bo to jest sport mimo wszystko ekstremalny, zaliczany do ekstremalnych sportów, dostarczający szalenie dużo wrażeń estetycznych, adrenaliny dużo się wyzwala, no i stosownie do tych wydzielającej się, powiedzmy, ilości adrenaliny, to tyle trzeba mieć zdrowia. Na początku zawsze 100% zdrowie. I proszę Państwa, chciałbym Państwu przedstawić Panią Karolinę, pilotka szybowcowa. Co Pani czuje w powietrzu? Trzeba przyznać, że latanie to jest bardzo przyjemne uczucie. Początkowo wydaje się, że jest to nic specjalnego. Człowiek nie wie, czego może się spodziewać w powietrzu. Dopiero później, jak się wystartuje, to jest silna adrenalina, podniecenie i naprawdę duża satysfakcja po wylądowaniu. Proszę Państwa, na pewno nikomu z nas się nie przelewa, mówiąc tak kolokwialnie. Natomiast dzisiaj Pan Piotruś i Pan Jacuś opowiedzą nam o drogich samochodach. O samochodach, które z całą pewnością są poza ich zasięgiem. Dzień dobry, panie Jacku! No, panie Jacku. Dzień dobry, panie Jacku! Dzień dobry, panie Jacku! Dzień dobry, panie Piotrusiu, witam serdecznie. No i panie Jacku, mamy pogodę super. No faktycznie, panie Piotrusiu. Nasze petycje zostały uwzględnione. Tak, jak to się dziwnie w tym życiu dzieje, nie? Tak. Raz słoneczko, raz chmureczka. Tak jak w życiu, panie Piotrusiu. A zobacz pan, jakie te chmurki sobie wędrują, o. Oj, rzeczywiście, panie Piotrusiu. Ciepło mi, wie pan, nie pan patrzy, jaką wspaniałą czapeczkę. No widzę właśnie, czapeczka. Z powodu słoneczka, wie pan, jak tak, jest słoneczko, głowę trzeba chronić. Czapeczkę, tak, panie Piotrusiu, to jest najważniejszy narząd, to jest właśnie co? Główka, panie Piotrusiu. Nie, w główce tak? Wszystko się mieści. Różnie ludzie mówią, że taki narząd jest ważny, nie, panie Piotrusiu, ale na główkę. Chyba najważniejsza, co, panie Piotrusiu? Oczywiście, jak główką pan popracujesz, to można coś dobrego osiągnąć, wie pan, w życiu. Tak, panie Piotrusiu, ale wie pan, że ja ostatnio jakoś nie odbieram telefonu, naprawdę. Nigdzie nie dzwonię. Ja w ogóle dostałem taki nakaz, żeby nigdzie nie dzwonić, wie pan. Ja w ogóle już teraz nie dzwonię. Zresztą te rachunki, panie Piotrusiu, ja ostatnio trzymałem taki rachunek, okropne, wie pan. Okropne, no naprawdę, chciałem się z kumplem pogadać, wie pan, on był w Polsce, tak. Okazało się, że ma telefon gdzieś tam przez jakieś tam Niemcy czy coś, wie pan, ja tak przez pół świata dzwoniłem do niego, wie pan, tu do Rybnika, wie pan. A to rachunek pewnie przyszedł odpowiedni, panie tak? Piotrusiu, jak przyszedł ten rachunek, wie pan, tak. To ja nie wiedziałem, co zrobić, no. Panie Piotrusiu, naprawdę. Po żyranta by trzeba iść, żeby spłacić rachunek, tak, prawda? Tak. No, takie jest życie, panie Na koniec świata, panie Piotrusiu. No. Ale wie pan, przez przypadek, bo ja teraz tych telefonów tak nie otrzymuję, wie pan, jakoś nikt do mnie nie chce dzwonić, panie Piotrusiu. No bo drogo, wie pan, straszne, wie pan. Każdy dzisiaj, wie pan, braki, no. Ale otrzymałem taki telefon, wie pan, dosyć ciekawy, ktoś do mnie dzwoni i mówi tak, czy mogę zaprosić cię na kolację? O, panie Piotrusiu. Ciekawa propozycja. Ciekawa propozycja, jakby to był w amerykańskim filmie, to już wiadomo o czym myśleć, wie pan, ale to nie jest amerykański film. Nie, to u nas. No i panie Piotrusiu, zatrzymałem telefon, myślę, no panie Piotrusiu, trzeba coś nie chłapnąć, nie, smacznego, panie, jeszcze na krzywe ryło za darmo, nie? No, powiedział, oczywiście, wie pan? I powiedziałem, no to za pół godzinki, ja coś to teraz robisz, nie? Ta osoba się mnie pyta, która mnie zaprosiła na kolację, co teraz robi? A my, no wiesz, siedzę w domu i rozmyślam. No, panie Piotrusiu, ta osoba powiedziała, no właśnie, cały ty powiedziała, wie pan? I rzeczywiście za pół godziny ta osoba przyjechała. Panie Piotrusiu, takim samochodem, wie pan, to jakieś takie srebrne BMW było, pełny wypas.
pan wie co to jest pełny wypas? Bo to jest No język pewnie. młodzieżowy jest, wie pan, no my tak już nie kapujemy. Ale no. panie Jacku, samochód to ja widziałem, wie pan, jak jechał, to wszystkie ludzie za nim patrzyli. Tylko jak on się nazywa, ten samochód? Aha, Maybach. Maybach, mówili, że to Maybach jedzie. Coś, panie Piotrusiu, jest taki w ogóle samochód? No jest, widziałem, Poważnie? wie pan, tak. A cena jego, mówię panu, pytałem tam gościa, ile kosztuje, mówi, że nie mam tyle kasiory. A ja mówię, a skąd pan wie, że ja nie wygrałem tej komuly i bym kupił takiego, nie? No to kumulacja. No. Panie Jacku, no straszna cena, straszna, tak. Ja myślałem, że taki najlepszy samochód, panie Piotrusiu, to jest Mercedes klasy S, wie pan. Jechałem z taką koleżanką, ona taka fajna dziewczyna jest, wie pan. Ona powiedziała, że kiedyś przeskoczyła przez 2 pasy autostrady, panie Piotrusiu, dałowała. Kobieta, tak. I słuchaj, panie Piotrusiu, ona z tego Mercedesa klasy S to sobie spowolnie wysiadła. Oczywiście Mercedes do wie pan, na złomowisko. Ale całkiem bezpieczny samochód. Ale a człowiek był cały. jeszcze droższy samochód od tego. Tak, panie Jacku, no mówię panu, ten Maybach, no to wszystkie patrzyli na tego samochoda, jak on przejechał, panie Jacku, no to coś, no niesamowitego. A panie Piotrusiu, zostawmy samochody i tak nas na nie nie stać, wie pan? Nie. Tak. Nie. Trzeba się zastanowić, Co co za to biedne. do garka włożyć, wie pan? No, żeby do jutra, wie pan. Tak, bliższa koszula ciału. Tak, no to do widzenia, panie Jacku, Do widzenia. powodzenia. Dziękuję uprzejmie, do widzenia, panie Do Piotrusiu. widzenia. Proszę Państwa, jak Państwo doskonale wiedzą, od jakiegoś czasu mamy nowego ministra zdrowia. Nie jest tajemnicą, że ten resort z całą pewnością potrzebuje uleczenia. Dlatego też dziś w Trudnych Pytaniach pytanie o służbę zdrowia. Dzień dobry Państwu. Ostatnio w naszym programie Trudne Pytania pytaliśmy się mieszkańców Rybnika o wybory. I jedna z naszych rozmówczyń bardzo ciekawie zresztą zeszła na temat służby zdrowia. Jak się idzie do lekarza, to człowieka traktują, jak się popatrzą na datę urodzenia, to traktują jak, no, że co on jeszcze chce. Więc postanowiliśmy kontynuować ten temat i dzisiaj pytamy się o naszą służbę zdrowia. Co Pan może powiedzieć o służbie zdrowia? O relacji pacjent i jego lekarz rodzinny? To wszystko leży. Dlaczego? Może Pan to rozwinąć? No pada, nie ma pieniędzy, nie ma wszystkiego, no. Mnie jest trudno coś powiedzieć, bo bardzo mało chodzę do lekarza i trudno mi to tak określić, nie? Ja po prostu powiem tak, trzeba mieć zdrowie, żeby chorować. Teraz jest jeden szpital, prawda, w Rybniku? A w Żypowicach zawsze było tak były rozstawione, że wszędzie było blisko, a teraz jak coś się stanie, to trzeba jechać na Żypowice, to jest chyba jedyny minus. No żeby było lepiej, żeby nie trzeba było czekać, można przyjść na wymienioną godzinę i być załatwiony tak jak się chce, a nie tak jak się... Żeby lekarz więcej czasu poświęcił, nie 10 minut, a na przykład pół godziny, 45 minut. No i jeszcze dużo innych rzeczy. Kolejki. To może do lekarza trzeba by było iść? No, trzeba by było, ale tam się dopiero idzie rozchorować. U lekarza? Tak. Dlaczego? Jak dlaczego? Na te kolejki, na to co się tam dzieje. Przepraszam, służba zdrowia to jest psuna buda. Ja gdybym tak była, to mi wyszcze... Przecież to są idioci, to są. Ogólnie nie jest dobrze. Dlaczego? Znaczy się, no, są za długie kolejki, trzeba czekać na swój termin, kiedy tam, czy do jakiegoś specjalisty, to kolejki są, czasem słyszę, ja akurat nie chodzę teraz do lekarza, ale słyszę, że są kolejki czasem i trzeba czekać 3 miesiące do specjalisty. To mi się akurat nie podoba. Nasza Polska, to jest nasza Polska. My jako ludzie nigdy nie robiliśmy krzywdy. Nam. Bo my to my, Polacy. My to my. Rzadko chodzimy. Znaczy uważamy, że zazdrościć. Służba zdrowia jest w Polsce chorym wymysłem. No, trzeba ją uleczyć. A dlaczego tak pani sądzi? Bo jest chora. Tak nam się wydaje, że w ogóle wszystko... No zresztą sam pan widzi po reakcjach pacjentów, jak to wygląda, prawda? I my też jako pacjenci uważamy, że coś jest nie tak. Ale co jest nie tak? No, wie pan co, same sprawy finansowe, prawda? Pacjenci się burzą, że muszą dopłacać za różne rzeczy, skoro oni za to płacą gdzieś tam. Także no chociażby to.
Poza tym my też, z naszej strony tak, jako patrząc z lekarza. naszej strony po prostu nie ma nic. W zasadzie nie ma nic. Pracuje się na starych materiałach. Za marne pieniądze. A co na to ZUS? Pomaga w czym? ZUS? Oprócz tego, że zbiera składki, to nie pomaga w niczym. Tak, my się boimy, że jak pójdziemy na emeryturę, to nie będziemy miały tej emerytury. Bo ZUS na przykład sobie przeznaczy na jakieś wystroje piękne. Nie tyle na nowe wystroje, posiadłości. Natomiast Na VIP-ów. na przykład. I kolację w Wieliczce, tak? Tak to było. A co pani powie o ZUS-ie na przykład? O ZUS-ie? Chroni nas? Jest pewny? Jak jest pewne, jak już nakradli zaś pieniędzy. Mnie potrącają z emerytury, to ja tyle mogę powiedzieć, ale gorzej ci, co płacą sami. Porobili nowych emerytur, a nie wiem, czy coś z nich będą mieli. Właśnie, w takim razie po co płacić na te emerytury, jeżeli nie wiadomo, czy coś z nich będzie? No właśnie, o to chodzi. Ja bo tyle mam z głowy, że mi potrącają, ale ci nowi, mój syn na przykład też założył i ja bardzo w to wątpię, że on z tego będzie korzystał. Płaci i co? Ale panie, to co się nauczyli za komuny, to dalej praktykują. Nie no, sam fakt, że matki z dziećmi czekają na zabiegi po pół, rok, to jest straszne. Nie, te lekarstwa, wszystko drogie, niektórych w ogóle na lekarstwa nie stać. Reforma to by była dobra, jakby, jakby politycy się leczyli w tych wszystkich, znaczy tak jak my. W publicznych tych przychodniach czekali w kolejkach. Wtedy by reformę przeprowadzili konkretną, szybko, sprawnie, a tak to... No nie, to co ja mogę powiedzieć? Jak tyle mądrych głów nie umiał zrobić sytuacji, a uważam, że najgorszy minister, który w ogóle był przez całe życie, to jest ten Łapiński, czy jak on się nazywał. Ten, co był przedtem. No. A dlaczego? A dlaczego? No bo przede wszystkim te kasy chorych, czy tam coś zlikwidował i chciał coś nowego zrobić, a nie zrobił nic. Nowy lekarz to jest jak cię mogę, ale też nie mogą biedni nic poradzić na to. Narodowy Fundusz Zdrowia jest najgorszy. Nie jest tak, jak powinno być jeszcze. Dużo brakuje. A jak powinno być w takim razie? Nie jest tak. No bo to wszyscy wiedzą. Bardzo dużo brakuje, no to nie sposób wymienić. To jest w ogóle trzeba zacząć, by było od rządu. O służbie zdrowia, tako fatalne jak na rząd. A dlaczego? Dlaczego? Może pan to rozwinąć? Rząd jest beznadziejny, służba zdrowia jest beznadziejna, co 5 minut zmieniają ministrów, jeden przychodzi, odchodzi, znowu następny sam przyjdzie, no i nie mamy kraju co... chodzi o... Nie mamy co mówić na ten temat, nie? Najlepiej, żeby się to całkiem załamało. A jaka jest relacja między na przykład pacjentem a jego lekarzem? Krótko powiedzieć, tego pacjenta to trzymać tylko na śmierć, a rząd pieniądze zbierać po tym jeszcze resztki. A teraz archiwalne sensacje rybnickie. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale w Rybniku, na ulicy Janiego, znajduje się nieprawdopodobna wręcz, nawet na warunki rybnickie, liczba studzienek kanalizacyjnych. Razem z ekipą realizatorską Żółtej Gumowej Kaczki podjęliśmy się karkołomnego zadania i postanowiliśmy policzyć wszystkie te studzienki.
A więc proszę Państwa, czas zacząć. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 104, 105, 106, 107, 108, 2, 503, 504, 505, 506, 507. Ja nigdy nie byłem dobry z matematyki. 510, 11, 12, 13. Proszę Państwa, ja chyba będę musiał na wakacje jechać po nakręceniu tego programu, bo ja już same płyty, prawda, ze studzienek kanalizacyjnych widzę. 525, 526, 527, 528, 528, 528, 528. Ja przeszkodzę tutaj dziewczynom. Dziewczyny mimowolnie uczestniczyły dzisiaj w naszym programie. Powiedzcie, jak spędzacie wakacje? Właśnie, no, niedawno wróciłyśmy z kolonii z Łeby, a teraz... I jak było? No, pogoda była, że tak powiem, raz żeśmy się tylko mogli opalać, bo było deszczowo. No, ale z tego co widać, to myśmy chyba słońce tu przywiozły. Akurat było zrobiło się słonecznie, jakbyśmy przyjechały. Wiem coś o tym, sama wróciłam teraz z Pobierowa, wymarzłam potwornie. Dziękuję bardzo. Idziemy jeszcze do naszej koleżanki. A powiedz, ty też wróciłaś z koleżanką, też byłaś w Łebie, czy inaczej spędzasz wakacje, czy tutaj na miejscu? Tak, ja też byłam w Łebie na koloniach. Też na koloniach. I jeszcze się gdzieś wybierasz przez te wakacje? To znaczy właśnie z Justyną wybieramy się jeszcze do Lublina do rodziny. Dziękuję bardzo. Dziękuję. I to już wszystko w naszym programie. Dziękuję i do zobaczenia. Witam Państwa serdecznie w programie Co Słychać. Na sam początek zapraszam Państwa na reportaż z Aeroklubu ROW Rybnik. Jak Państwo się doskonale orientują, w tym roku Aeroklub obchodzi swoje 40-lecie. Dokładnie 13 i 14 sierpnia będą uroczyste obchody, a zatem zapraszam na ostatni reportaż z tego cyklu. Przedstawiamy Państwu dyrektora Aeroklubu ROW. Panie dyrektorze, jakie kłopoty trapią Wasz Aeroklub? Znaczy, kłopoty chyba takie jak wszystkich stowarzyszeń i wszystkich klubów sportowych, które nie są tak medialne jak na przykład piłka nożna czy też żużel. To są problemy finansowe. Nasz Aeroklub jako jeden z prężniejszych w kraju, żeby go utrzymać, są potrzebne spore dosyć środki finansowe i żeby je pozyskać jest
spory problem teraz, bo coraz mniejsze są dotacje i z urzędów miast, i z urzędów marszałkowskich, także wspieramy się tu własną działalnością, jeśli chodzi o działalność gospodarczą. No do tego dochodzą jeszcze problemy dostosowania prawa lotniczego do przepisów unijnych i nie do końca są przystosowane do naszych realiów tutaj, także ciągłe jakieś problemy mamy, ale jakoś sobie radzimy. A jak sprawy sprzętowe, jak się radzicie z zakupem? Przecież takie samoloty, szybowce, czyli to jest ogromny koszt zakupu. No właśnie tak sobie radzimy, że nie zakupujemy obecnie sprzętu. Może wyjątkiem jest zakup tamtoroczny Cessny, który jest nam niezbędny do szkolenia. Większy nacisk teraz kładziemy na obniżenie kosztów remontów, bo one są bardzo wysokie i tego przykładem jest certyfikat, który osiągnęliśmy w tym roku na remonty i przeglądy sprzętu lotniczego, szybowców i samolotów. Dzięki temu przybywa nam szybowców w hangarze, ale tych, na które nie było nas stać, wysyłając je do zakładów innych, także sami już remontujemy i w tym roku wiele już drewnianych szybowców, które stały w kącie, już latają, także w ten sposób sobie radzimy własnym jak gdyby sumptem. W tym roku obchodzimy jubileusz 40-lecia powstania naszego aeroklubu i uroczyście obchodzimy tą okazję. 13 i 14 sierpnia zapraszamy wszystkich mieszkańców okolicznych miejscowości, Rybnika, Żor, wszystkich, którzy przychylnym okiem patrzą na nasze latanie, tych, którzy chcieliby kiedyś spróbować latania, którzy może chcieli latać, a nie mogli. Po prostu wszystkich sympatyków, a poza tym wszystkich tych, którzy chcą się dobrze pobawić, bo planujemy szeroki dosyć wachlarz imprez i tak 13 w piątek od godziny 19 będzie spora impreza, biesiada śląska kabaretowa, także od godziny 19 zapraszamy wszystkich chętnych, dobra śląska zabawa ze śląskim jadłem i kabarety od godziny 19 aż do północy. Na następnego dnia bardziej oficjalna część, już taka stricte nasze obchody. Od godziny 14 bardzo ciasny program, dużo atrakcji, m.in. Józef Skrzek i również kabarety, pokazy lotnicze i to zakończy się wszystko też zabawą taneczną do późnych godzin nocnych, może porannych. Także wszystkich zapraszam. A teraz o naszych młodych żużlowcach. Proszę Państwa, znajdujemy się na terenie młodzieżowego klubu mini żużlowego Rybki Rybnik. Pewnie niewielu z Państwa wie o tym, że znanym rybnickim żużlowcom rośnie tutaj konkurencja. Proszę Państwa, przedstawiam Państwu teraz młodych liderów mini żużla. Mateusza Chochlińskiego. Dobry. I Kamila Cieślaka. Witam serdecznie. Dzień dobry. Powiedzcie mi, jak długo już jeździcie i czy możecie pochwalić się jakimiś sukcesami? Ja jeżdżę 2 lata już na mini żużlu i byłem na Mistrzostwach Świata Szwecji. A Kamil? No jeżdżę po różnych zawodach i no tam różnie byliśmy w Gdańsku, we Wawrowie, tam koło Gorzowa Wielkopolskiego. No i tak jeździmy po tych zawodach. A oto nasi pozostali zawodnicy. Powiedz, jak długo już jeździsz tutaj w tym klubie? No dopiero zacząłem, już tak prawie pół roku. Pół roku. I jakie sukcesy? Nawet niezłe. Dzień dobry, nazywam się Łukasz Piecha, jeżdżę już drugi sezon, zaliczyłem start w turnieju PAR w Gdańsku oraz Grand Prix w Stanowicach. Jak długo już jeździsz? 5. i 6. trening. 5., 6. trening to znaczy, że to od kilku miesięcy, tak? Tak sobie liczę. Od miesiąca. Ach, od miesiąca dopiero. No i jak, powiedz, poobijany? Nie, wcale. Jeżdżę już od 2 lat i moim największym sukcesem jest na razie wystawienie przez trenera do licencji. A powiedz mi, skąd macie motory? To jest dosyć drogi sprzęt. Skąd jest finansowanie akurat tego typu sprzętu? No, gdyby nie rodzice, to nie byłoby tego wszystkiego. Gdyby nie tu działacze wszyscy, to nie byłoby tego. Proszę powiedzieć, jak rzeczywiście doszło do powstania miniklubu żużlowego?
No, dzięki takim ludziom jak pan prezes Skulski, jak pan prezes Tendera, trener, który jest bardzo oddany tym młodym chłopcom, Antoni Skupień, no dzięki nim to zaistniało. Ci ludzie naprawdę dali siebie wszystko, co tylko mogli. My tylko maszyny, oni jeżdżą, a ci reszta ludzi robią resztę. I naprawdę dużą robotę tym ludziom i chylić czoła przed nimi, że w ogóle doszło do tego. Dziękuję. Dziękuję, ja życzę również dalszych sukcesów pana syna. A proszę mi powiedzieć, pana syn jak długo jeździ tutaj? Mój syn już drugi sezon jeździ. W tym roku zdał licencję w kwietniu wraz z kolegą Kamilem Cieślarem. I dopiero to jest taki naprawdę to ich pierwszy sezon. W zeszłym roku zaczynali trenować, a w tym roku są po licencji i jeżdżą po zawodach. Biorą udział w cyklu Grand Prix z zawodnikami z Polski i też jest jeden uczestnik spoza granicy, czyli z Niemiec jest. No i różnego rodzaju turnieje organizowane przez kluby z różnych miast, z Gorzowa, z Gogolina na przykład, z Częstochowy. Pana zapytam mniej więcej o koszt takiej maszyny. Czy pan się orientuje? Orientuję się, bo coś dołożyłem do tego. Pan jest dziadkiem Mateusza, prawda? To mniej więcej byśmy prosili o określenie kosztu takiej maszyny. 8 tysięcy. 8 tysięcy, a potem wszystko kosztuje, bo opony, łańcuchy. Sam strój? Sam strój oczywiście, rękawice, kask. Odpowiednie buty na pewno, prawda? Oczywiście, potem jeszcze jest taki laczek, który jest dosyć drogi. Także wszystko to jest bardzo drogi sport. Na to się składa dużo rzeczy. Musi ktoś pomóc, żeby ci młodzi chłopcy mogli uprawiać ten sport naprawdę. Bo to jest duże przedsięwzięcie. I cieszę się, że mój wnuk chce jeździć, bo mojemu synowi się to nie spełniło.
Co, słoneczko, jak się masz? Wjechał do mnie czarny samochód. Wysiadł z niego mężczyzna. Świnio. Coś podobnego. Cześć. Znaleziono zwłoki młodej dziewczyny. Nazaria, czy to ty? Zaczęło się. Zapraszam na trudne pytania. Witam Państwa. Mamy wakacje, środek wakacji, więc pytamy się dzisiaj mieszkańców naszego miasta właśnie o wakacje. Jedziemy. Gdzie Panie spędzają wakacje? W Polsce. My w domu jak zwykle. Na domu? działce. Na działce. Ja jadę do Londynu akurat na wakacje. Na wakacje do Londynu? Pracować? Pewnie tak. Rozumiem, rozumiem. Zarobić na studia przez wakacje. No tak, niestety, to kosztuje. Tak, studia są bezpłatne teraz. I gdzie Pani spędza wakacje? W tym roku byłam na wakacjach tylko tutaj u nas w Ustroniu, ale chętnie bym wyjechała gdzieś dalej, za granicę najchętniej. I w Ostroniu to tak, nie wiem, w jakimś hoteliku czy pod namiotami? No to był ośrodek wypoczynkowy. No i to w sumie taki tydzień tam spędzony był, który polegał w sumie na grillu. O, to miło było i smacznie. Tak, bardzo smacznie. To teraz może Pani kogoś pozdrowić, bo Pani chciała pozdrowić kogoś, tak? Proszę bardzo. Jeśli będą oglądać mnie całą moją rodzinkę kochaną, Gabrysię, Mirkę, Justynę i Milenę. Pytanie właśnie o wczasy. Czy była dziś Pani na wczasach? Nie, niestety nie. W tym roku nie udało się nigdzie. Dlaczego? Byłam niegrzeczna. O, co ciekawe, dlaczego niegrzeczna? Można wiedzieć. No po prostu robiłam rzeczy, których nie powinnam była. O, to coraz bardziej ciekawsze. A co to było? Wbrew woli rodziców, a to już pozostaje moją słodką tajemnicą. I rodzice nie puścili na wakacje? Niestety nie. Oj, szkoda. Mam nadzieję, że to się poprawi. Apelujemy do rodziców tej przesympatycznej dziewczyny. Czy ona mogła coś wielkiego nabroić? Na pewno nie, więc zgódźcie się, proszę. Zgódźcie się, żeby ta oto młoda dziewczyna pojechała sobie gdzieś na wakacje. Proszę. Apelujemy. Może Pan zdradzić? Nad morzem. Były już wakacje, czy dopiero Pan się wybiera? Nie, były już. Miło było? Bardzo miło, tylko tak? drogo. Właśnie wróciłam z Cieszyna wczoraj. W Cieszynie? Nowe horyzonty? Dokładnie. Jak tam było? Bardzo fajnie. Filmów dużo się obejrzało? No niestety tylko jeden, ponieważ byłam na 3 dni, ostatnio przez weekend. 3 dni na festiwalu filmowym, tylko jeden film? Tak, dokładnie. Nie będziemy tego puszczać, to jest zniewaga. Nigdzie, ponieważ pracujemy i spędzamy je w domu. Oj, ale to żadnych wakacji nie będzie? Nie będzie. Gdzie spędzacie wakacje w tym roku? W tym roku w domu. Dlaczego w domu? Dlaczego w domu? Bo w domu lepiej. Lepiej? Lepiej, można wyjść na miasto, można robić dużo różnych rzeczy niż jeździć i zwiedzać na przykład. Tak? Tak. No to ja lubię wakacje spędzać nad morzem, albo w górach. Dzień dobry, widzę, że Pan bardzo miło spędza wakacje w tym roku. Kąpiemy się, tak? Do miłych wakacji, do zobaczenia. Na Mazurach, na spływie kajakowym. O, to już było, czy dopiero będzie? Było. To musiała być wspaniała przygoda. No tak, wiosłowanie to nasza pasja życiowa. Tak? I co, koleżanka mocno wiosłowała? Bardzo mocno. No. Momentami nawet ja nie musiałam wiosłować. Siła w ramieniu. Tak. Tak. A co koleżanka doda tego wszystkiego? No. Było bardzo ciekawie. Kajaki zostały naszą pasją. A my to jak wspomnień. Na pewno jeszcze raz się wybierzemy. Ale to musiało być bardzo zabawnie, bo w końcu tak... Dzień dobry! Dzień dobry!
Proszę Państwa, nasz czas dobiega końca chyba, bo się nie wyrobimy. Spędzaliśmy właśnie, wróciliśmy ze spływu kajakowego. Byliśmy na kajakach. Pozdrowienia dla pani Asi, dla pana Chyretka. Było bardzo fajnie. Wspaniali opiekunowie byli, tak. Pilnowali. Super było. Pozdrowienia dla opiekunów, tak. Kamera i to. Dziękujemy Wam wszystkim. Proszę Państwa, widzą Państwo, co tutaj się dzieje. Pada, burza i dużo ludzi właśnie przyszło do nas właśnie, żeby przeprowadzić z nimi wywiad, bo są chętni. Więc podchodzimy teraz może do Pani. Gdzie Pani spędza w tym roku te piękne wakacje? Spędziłam w Bieszczadach. W Bieszczadach. Nie padało, mam nadzieję, jak dzisiaj? Nie padało. Pogoda dopisała? Tak. A czy ma Pani jakieś jeszcze plany? Nie, na razie nie mamy z mężem planów. Ja spędziłam we Włoszech. We Włoszech, fajnie! Pogoda dopisała? Tak. No tam pogoda jest chyba fajna, co? No. A tutaj co robicie? Taki ładny deszcz? Nic. Chcemy iść do sklepu jednego. Po parasolkę? Nie. Tutaj w Rybniku, gdzie można spędzić wakacje? Nie mam. Jak spędzić wakacje? Nie mam pojęcia, ja się nudzę. Ale teraz jest ciekawie. Stoimy sobie pod zadaszeniem. Bardzo leję. Tak. Jutro się wybieram na pielgrzymkę do Częstochowy. O, to ciekawe, byle żeby się pogoda dopisała Wam, nie? No, żeby nie było deszczu. Dokładnie. A dzisiaj w taką piękną pogodę, co tutaj robić? Na zakupy, ale jakoś tak nie bardzo wyjść na ten deszcz. Dziękuję Państwu, to już wszystko w naszym programie.
nasza śląska gwaro, zabić cię nie idzie. Kto tu rządził, to próbował i zawsze plajtował. Jedni siłą próbowali, tłumy przesiedlali. Ty zaś wszystkich pokonałaś, żywa pozostałaś. W szkołach uczyli nas mówić, pięknie recytować, a na przerwach mygodali, bery osprawiali. Farosz mówił, rektor mówił, w urzędach zmuszali, a my zaś w domach i na placach ciebie używali. Najdziwniejsze jest, że ten, co miał cię zlikwidować, nie kapnął się, kiedy są w gotce. Zaczął cię stosować. Gwaro nasza, śląska gwaro, coś dziadom służyła. Tu na Śląsku nam zostaniesz i wnukom posłużysz. A jak się kto na ciebie porwie i będzie kasował, niech spróbuje, to splajtuje i też będzie godą. Och, gwaro nasza, nasza śląsko gwaro. Witam serdecznie w dzisiejszym programie Co Słychać? Porozmawiamy z panem Romanem Glowanią, właścicielem kina Apollo. Panie Romanie, doszły nas słuchy, że wiele się zmieniło w kinie. Co dokładnie? Jak Państwo widzieliście, w naszym kinie nieszczęsne były zawsze te meble. Zrobiliśmy tutaj telepizzę i jest tu pewne udogodnienie dla naszych klientów, ponieważ oni mogą sobie tutaj z pizzą wejść do kina w trakcie seansu, skonsumować ją. Po seansie można iść do naszej kawiarenki kinowej i wypić sobie piwko, porozmawiać o filmach i mile spędzić czas.
Poza tym jeszcze jest plus tego wszystkiego, że z tym biletem z kina, idąc do telepizzy, mają z kolei 50% zniżki przy zakupie pizzy. To jest wielka dogodność. A proszę jeszcze powiedzieć, bo naszym uszom dobiegają takie przyjemne dźwięki. Co to jest za muzyka? To też jest jakiś nowy element, tak? Tak, to jest muzyka relaksująca, że przed każdym seansem puszczamy coś spokojnego, ładnego do ucha, żeby się mile patrzało później. Czy trzeba się tak wyciszać, bo tylko horrory będą w kinie Apollo? Nie tylko horrory, ale po dniu pełen wrażeń, które na pewno widzowie mają, trochę spokoju nie zaszkodzi. A czy jakieś zmiany właśnie w repertuarze też będą? No staramy się, chociaż jest bardzo trudno. W tej kwestii mnóstwo multikin powstaje i o filmy jest coraz to trudniej, no ale robimy wszystko w naszej mocy, żeby repertuar był w miarę atrakcyjny, dużo filmów dla dzieci przede wszystkim. A czy mógł pan przypomnieć, skąd wzięła się nazwa kina Apollo? O, to właściciel, który budował to kino przed wojną, w 1936 roku bodajże, tak nazwał sobie to kino. Później za czasów komunistycznych było to kino Ślązak, no i wróciliśmy do korzeni, czyli do kina Apollo. Proszę powiedzieć jeszcze parę słów o planach na przyszłość w kinie Apollo. W najbliższym czasie poszerzamy naszą kawiarenkę kinową, a w późniejszym okresie tutaj na sali kinowej przeniesiemy krzesła do przodu, a tu w tym miejscu, gdzie jesteśmy, będą prawdopodobnie boksy, przy których będzie można sobie zjeść wspaniałą pizzę z telepizzy, no i wypić nasze napoje, które są w kawiarence. Dziękujemy za rozmowę, a widzów zapraszamy do kina Apollo. poszła inną drogą. Ona poszła inną drogą, nie wiem gdzie. Zabierz rzeko moje serce. Zabierz rzeko moje serce i daj mi na to miejsce wielki kamień. Pewnie wtedy będę mógł już bez niej żyć. Dzień dobry, panie Jacku! No panie Jacku. Tak, dzień dobry, panie Jacku! Witam panie Petrusiu. Dobry, panie Jacku! Witam uprzejmie. Co pana, panie Jacku, głowa boli? Nie, panie Petrusiu, ja już nic teraz nie powiem, wie pan? Nie, naprawdę. Dlaczego, panie Jacku? Panie Petrusiu, wie pan co ja narobiłem ostatnio? No nie wiem właśnie. Pan sobie przypomina, żeśmy ostatnim razem rozmawiali, tak? A o tych kobietach? No, o tej zupie grzybowej. A zupa grzybowa? No, wie pan co ja usłyszałem? Tak? To ja zupa grzybowa jestem, tak? Ty patrz co będziesz jadł, Holender jasny, no. Jak ty wyglądasz, to się lepiej poczesz. No, panie Petrusiu, nie. A mówiłem, panie Jacku, ja już nic nie z powiem. kobietami to jak z jajkiem.
Mówiłem panu. A pan swoje? No to masz pan, no. Co pan chciałeś, to pan masz. Nie, panie Petrusiu, ja już teraz telewizja to nie bardzo, wie pan, teraz te opłaty będą jakieś tam, ja nie wiem co to będzie, wie pan. Ja tylko radia słucham, wie pan, radia słucham. To taka piosenka leci fajna, tam. Ile dałbym, by zapomnieć ciebie, tamte chwile, wie pan, taki zespół jest. Zobacz pan, i w radiu kobiety znowu, no. No, i to jest taki hip-hop, wie pan. Hip-hop? No, to jest hip-hop. Pan wie co to jest hip-hop? Bo ja nie bardzo, wie pan. Jakaś chyba coś... No, bo my starzy już jesteśmy... Jakaś nowa fala, jakaś muzyczna, czy taneczna. No, hip-hop. A coś nowego, no. A wie pan, nie są to ci, którzy w takich spodniach chodzą o 3 numery większe? A, tak. To są ci, tak, hip-hopowcy, tak. To są ci, to oni takie spodnie za duże mają. No tak, no panie Jacku, duże, wie pan. A wie pan dlaczego one takie duże noszą? Dlaczego, panie Petrusiu? No bo to mają na lata, panie Jacku. Trudne czasy, spodnie obszerne, to one służą 50 lat, wie pan. To nie ma tam, że dzisiaj tak jutro tak. Dlatego, ja myślę, że taka moda jest, panie Petrusiu. No moda też, wie pan, no to na lata służy. Kasiorka znowu w kieszeni, bo to raz ja na czasie kupi, szczerze, ja słyszałem, że gdzieś tam za oceanem, wie pan, to przywieźli spodnie o 3 numery za duże, wie pan, taka zapomoga była, wie pan, że tam to tylko... I te chłopaki to ubrały, zaczęły chodzić, wie pan, taka moda się potem z tego zrobiła. A możliwe, że tak jest, wie pan, bo skąd się coś bierze, no. A wie pan, te chłopaki z tego hip-hopa, ten przebój taki leci, wie pan, bardzo fajny on jest, taki dość dojrzały, wiedzą chłopaki, na czym to polega. Wygimnastykowane te chłopaki, by zapomnieć ciebie, wie pan, takie coś tam jest, no. Chłopaki przeżyły, wie pan, młode one są, takich 4 tam jest gości, ale już swoje przeżyło, nie? No to za młodu to na starość jak znalazł, wie pan, także to nauka nie idzie w las. Tak to jest z tymi kobietami, wie pan. Tak, z kobietami trzeba ostrożnie, a mówiłem panu, a pan mówi ho tam. No tak zupa grzybowa, wie pan, ja myślałem, że to będzie takie śmieszne, panie Petrusiu, no ale widzi pan, co z tego wyszło. I narobił sobie pan bambarasu. Tak, ja już lepiej nic nie mówię, panie Petrusiu. Do widzenia. Do widzenia, panie Jacku. Trzymaj się. Powodzenia. No i co, słoneczko, jak się masz? Wjechał do mnie czarny samochód. Wysiadł z niego mężczyzna. Świnio. Coś wtórowego. Cześć. Znaleziono zwłoki młodej dziewczyny. Lewaria, czy to ty? Zaczęło się. Dzień dobry. Czy zastanawiają się Państwo czasem, co by było, gdyby nam się udało wygrać w totka? Nie zastanawiałam się nigdy nad tym. Nie wierzę w takie coś, że można wygrać. Co by Pani zrobiła, gdyby Pani wygrała w totolotka? Na co by Pani przeznaczyła te pieniążki? No i kupiłabym sobie mieszkanie, a zresztą to nie wiem, pewnie na niego wszystko. No proszę, pokażemy małego, tak? Oddałbym długi. Czyli na pierwszym miejscu długi. No. A potem? A potem się zabawił. Pojechałbym na wakacje. Normalnie na Himalaję albo na Kubę. No proszę, i co jeszcze? Kupić sobie dom. Dom, skupił samochód.
otworzył burdel. Ja nie mam szczęścia, nie wiem co bym zrobił. To by było, bo ja wiem, to nie mam pojęcia w ogóle. Ja bym wybrał, to może bym się zastanowił dopiero na coś. Proszę cię, Mirek, nie rób mi tego. Pytanie mamy takie, bardzo proste i banalne. Oj, potrzeb mamy dużo. Mamy liczną rodzinę. Co by pani zrobiła, gdyby pani wygrała teraz Fotolotka najwyższą pulę? Bieżant! No, co by pani zrobiła? Co bym zrobiła? Nie wiem, co bym zrobiła. Zainwestowałabym w te pieniądze. Gdzie? Nie wiem, w coś, co byłoby opłacalne. W coś, co przyniosłoby mi zyski i mogłabym z tego już przez dłuższy okres czasu korzystać. A poza tym pojechałam sobie na wycieczkę dookoła świata. Odczułbym spokojnie. A co by pan przeznaczył te pieniążki? O, na remont i dobrze żyć. Na remont domu i dobrze żyć. A pan co by zrobił? Nie mamy szczęścia wygrać. Grom nie ma szczęścia do... Bądź w każdym razie zawału bych nie dostał, nie. Bo chyba serca nie może. Co bym zrobiła? Kupiłabym sobie samochód. Nie, najpierw zrobiłabym prawo jazdy, kupiłam samochód, mieszkanie, takie naprawdę rzeczy najbardziej mi potrzebne. Na pewno bym tego nie, no może bym trochę na ubrania rozwaliła. Na ubrania? Tak. Zawsze coś. Dokładnie. Coś też musiałabym z tego mieć, no. Oczywiście. Mam 3 dzieci, no na pewno trzeba było na rodziny wkroczyć i mieszkanko jakoś zrobić. Czyli na pewno pieniążki by nie przypadły? Nie przypadły. A gra pan? W totolotka? Tak. Nie. A to w czas najwyższy może spróbować chociaż raz. Pojechałam dookoła świata. W ile dni dookoła świata? 80. Jest nas ile? 42 miliony. I jeden tylko wygrywa, to policz pan po złotówce, no to jest. To ja nie trafię. Skąd taka pewność? Chce pan mi dać numery, czy co? Na miarę? Dam panu numery. Piotrek, wyłącz kamerę, teraz panu daję numery. Wysłałbym teściowej. O, czyli pan bardzo uprzejmy. Dlaczego pan być nie uprzejmy? Dla teściowej mam tylko jedną urodzoną teściową w życiu, nie? No proszę bardzo, jak pan ma fany... Jest naprawdę. Ja bym też to samo zrobił. Bo już nie mam teściowej, to by mi dała, ale nie mam. A co pan by sobie kupił? Albo pani co by sobie kupiła? Ja pojechałam na wakacje. Na wakacje? Tak. A gdzie? A nie wiem, zależy... auto jeszcze by sobie kupiła, a na wakacje to tak gdzieś za granicę. Gdzie będzie na pewno słoneczko. Życzymy tutaj panom, żeby jednak szczęście dopisało w przyszłości. Dziękujemy, do widzenia. Wie pan co, kupił ładne mieszkanie. To jest najważniejsze, to jest podstawa. Bo to się na tym nigdy nie traci, bo to jest jednak pieniądz. Dokładnie. Zainwestowany pieniądz. Pan gra? Nie gram. A czego? Gra i wygrasz, bo jak nie grasz, to nie wygrasz. To święta racja, święta racja. Jeżeli pan 70 lat tak jak ja, to będzie pan musiał jeszcze pracować. Bo pan nie gra w totolotka. Całe życie gram, kochany. Całe życie gram. Trzeba mieć szczęście do wygrania. Tak się nie ma. Tak. Nie ma się szczęścia w miłości, nie ma się szczęścia w totolotka. Dziadkowie Wrocławia życzą, grajcie w totolotka i wygracie na pewno. Macie szczęście, okazja. Nie mam pojęcia, co bym zrobiła. Chyba bym oszalała od razu, jakbym dostała naraz tyle pieniędzy, także nie byłoby to możliwe, żeby odpowiedzieć od razu. A gra pani w totolotka? Nie, nie gram, nie wierzę w to, że wygram. To dobrze, bo gdyby pani miała na przykład oszaleć po wygranej... No, dlatego wie pan, mam świadomość tego, że nie, to są bardzo duże pieniądze, także nie wiem, co można byłoby z tymi pieniędzmi zrobić. Można zwariować przy takich pieniądzach. Można, naprawdę. Ja myślę, że jak Pan Bóg chce kogoś ukarać, to daje mu tyle pieniędzy, żeby oszalał i nie wiedział, co miał robić. Nie wiem, no trudno jest mi powiedzieć. Jakąś część bym przeznaczył do małych dzieci, bo lubię, no i... Potem na Zybniku. Tak, nawet tak. Szczytny cel. No, nie mam dzieci, a lubię je, o. No. Wspaniale, życzymy szczęścia. No to dziękuję. Oby tacy ludzie jak pan wygrali w totolka. Tylko żebym wygrał.
Hej, zobaczcie, kręcąco słychać. No faktycznie. Ale tak właściwie to co z tego? Jak to co, że i my będziemy w telewizji? O co ci chodzi? Przecież ciągle jesteśmy w telewizji. Nawet teraz jesteśmy w telewizji. Tam, jakiś serial. Ja chcę być w jakimś poważnym programie. Jakim poważnym? Idziecie czy nie? No, ale gdzie? Po rybnicko-żorską sławę. Ha! Chodźcie! Dzieci. Gra w serialu już im nie wystarcza. Słyszałam! Mi też nie wystarcza! Witam Państwa w programie Co Słychać. W tym tygodniu odwiedzimy basen kryty w Rybniku, a panowie Jacuś i Piotruś opowiedzą nam o zimowym trudzie istnienia. A zanim zaczniemy... A czego byś chciała, dziewczynko? Ja mam na imię Natalia. Chciałabym serdecznie pozdrowić moją klasę. Patrycję, Sonię, Karolinę, no i wszystkich. Ale pani chemii nie pozdrowię, bo to jest Mańka, to jest zły pedagog. Dobrze, pani już podziękujemy. Nie. Zaraz. Ja chciałam pozdrowić Maćka, Paulinę, moich kochanych rodziców, pieska, chomika i dziękuję. Teraz ja. Ta wspaniała dziewczyna to ja, Karolina. Jeżeli chłopcy są zainteresowani moją osobą, to można zobaczyć mój numer na dole ekranu. Proszę panią, nic się nie pojawi, ani na dole, ani na górze. To nie! 0700 880 747. Proszę nam nie przeszkadzać. Dziewczyny, idziemy już. Szybko, w tej chwili. Ani mi się śni! Ty mała, czekaj w domu! Dzień dobry Państwu. Dzisiaj ja poprowadzę trudne pytania, a sonda będzie na temat pijanego kierowcy autobusu szkolnego. Nie! Proszę panią, czy to są pani dzieci? Proszę je natychmiast stąd zabrać. Czy pani oszalała? Gdyby Bugi miała nas wszystkich spłodzić, miałaby wtedy 10 lat. Dzień dobry. Dziewczynki, idziemy już. Szybko. No. Jeszcze 5 minut. Może już skończymy. Tak, proszę. idziemy. Chodź. Szybciutko. Już. Nareszcie. Tak było fajnie. Dzień dobry, panie Jacku. No, panie Jacku. Dzień dobry, panie Jacku. Dzień dobry, panie Jacku. Dzień dobry, panie Piotrusiu, witam. I co pana słychać, panie Jacku? No nic, zima się nam zrobiła, panie Piotrusiu, nagle, widzi pan, zimno jest dzisiaj, nie? Strasznie zimno, No. ale widzę czepaczkę sobie fanów Ale ładną sprawił. oczywiście, o Na główkę uszy trzeba dbać, panie cieplutko, Piotrusiu. tak, główka ważna rzecz, wie pan. Główka pracuje, no tak, to. Tak, główka steruje wszystkim, panie Piotrusiu. No tak, niestety. No, oczywiście. Dzień dobry, organ. panie Jacku, Dzień dobry, pani Natalio, witam. Dzień dobry, panie Piotrusiu. Dzień dobry, pani Natalio. Dzień dobry, panie Jacku. Dzień dobry, pani Karolino. Dzień dobry, panie Piotrze. Dzień dobry, pani Karolino. Dzień dobry, Natalio. Dzień dobry, pani Dzień dobry, panie Jacku. Dzień dobry, pani Soniu. Dzień
Dzień dobry pani Soniu. Dzień dobry pani Natalio. Dzień dobry pani Soniu. Dzień dobry pani Soniu. Dzień dobry. Dzień dobry, Inspektorze, bardzo miło. Tak cieszę się, że widzę znowu. Dzień dobry, witam pani. Natalio, dzień dobry Karolina, dzień dobry Sonia. Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry, Alinko. Tam weź jakiś serial. Przecież ciągle jesteśmy w telewizji. Dobrze, to jeszcze raz. Akcja. No, rocznik 1080. A co słychać u naszej psiapsio? Tak, po pierwsze, śmieci nie wyrzuci. Po drugie, normalnie I co, mam odczekać, jak mi tam poskacze, tak? Mam krzyczeć do gusi. No, okulary mi zaporowały chwilkę. Nie widzę przez ten wizję normalnie.